Tychy, 23 grudnia 1914 roku. Auschwitz, 14 maja 1942 roku. Urodził się w grudniu w śląskim domu. Już jako młody chłopak wkroczył w rytm salezjańskiego powołania. Szkoła, nowicjat, studia. Złożył śluby, przyjął święcenia, a potem z prostotą i oddaniem wrócił do pracy z młodzieżą. Jego życie było zbudowane z nauki, modlitwy i codziennej troski o innych. To, co go wyróżniało, to nie tylko wiedza i języki, które znał i władał nimi, ale gotowość, by być przy człowieku w jego radości i w jego bólu. Wspominamy go przez obrazy. Młody kleryk w Daszawie, wykłady teologii w domu studenckim w Oświęcimiu, rozmowy przy konfesjonale z tymi, którzy szukali drogi. Znał niemiecki, włoski, angielski, francuski, języki, które otwierały mu serca różnych ludzi. Był radcą szkolnym, spowiednikiem, przewodnikiem. W 1940 roku pomagał przygotowywać paczki dla więźniów. Drobne gesty, które mówiły o jego wrażliwości na cierpienie. Ksiądz Karol sporo czasu spędzał w konfesjonale. Możemy wyobrazić sobie ten czas narastającego napięcia w obliczu wojny, kiedy przychodzą do spowiedzi różni ludzie, mundurowi, roboczy. On nie pyta ich o pochodzenie, nie kalkuluje ryzyka. To właśnie ta postawa, posługa tajemnicy, posługa przebaczenia, stała się powodem podejrzeń i w końcu oskarżeń. On w tym wszystkim pozostał wierny. 31 grudnia 1941 roku został aresztowany w instytucie w Oświęcimiu. Rodzina dowiedziała się o zatrzymaniu. Siostra Anna szukała informacji w obozie. Usłyszała, że oskarżono go o szpiegostwo. Niektórzy współbracia wspomnieli, że 3 dni przed aresztowaniem widziano go rozmawiającego z żołnierzami SS. Żołnierzami, którzy potem przystąpili do sakramentu pokuty. To właśnie te spotkania, ta posługa duszpasterska wzbudziły podejrzenia dowódców. Został przywieziony do więzienia w Katowicach, przesłuchiwany i torturowany. Potem 2 lutego 1942 roku trafił do Auschwitz. Z listu pogrzebowego wiemy, że nie oszczędzano mu męki w niesławnym bunkrze. Przydzielono go do bloku więźniów politycznych. W pierwszych dniach maja przewieziono go do Wrocławia na sąd, gdzie absurdalne oskarżenie o hańbę munduru wobec żołnierza, który przyszedł do spowiedzi, stały się pretekstem do wyroku. Został rozstrzelany 14 maja 1942 roku, w dniu wniebowstąpienia pańskiego. Jego ciało spłonęło, a prochy skremowano. To koniec ziemskiej drogi, ale nie koniec świadectwa. Świadkowie powtarzali: aresztowano go, bo nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzi. Wielu mówiło, że jego śmierć była konsekwencją nienawiści do wiary. W tajnej wiadomości, którą wysłał do współbraci przed egzekucją, dziękował za wszystko i prosił jedynie o przebaczenie, gdyby komuś sprawił jakąś przykrość. To słowa człowieka, który do końca pozostał księdzem. Pokornym, wiernym, gotowym przyjąć konsekwencje swojej posługi. Jego postawa pokazuje, czym jest ożywiona wiara. Nie jakąś teorią, lecz praktyką miłosierdzia, nawet wtedy, gdy cena jest najwyższa. Ksiądz Karol nie szukał męczeństwa. Pozostał wierny sakramentowi, wierny tajemnicy, wierny człowiekowi. To jest przykład wiary, która staje się ciałem, obecnością, która chroni, przyjmuje i przebacza. Pomyślcie o tym, ile razy w naszym życiu stoimy przed wyborem: powiedzieć czy zachować, odejść czy zostać, zignorować czy wysłuchać. Ksiądz Karol uczy nas przyjmować każdego człowieka i szanować jego godność. Gdy myślę o spowiedzi w swoim życiu i jaką rolę ona pełni, to mógłbym to opisać na 2 poziomach. Pierwszy, taki podstawowy, że jest to dla mnie taka możliwość, taki moment, w którym mogę po prostu spojrzeć wstecz i zobaczyć, czy się rozwijam, czy pracuję nad swoimi jakimiś słabościami, grzechami i czy
może stoję w miejscu, a czy idę do przodu i podjąć jakieś kroki. Więc to jest taki checkpoint, w którym się sprawdzam. Natomiast drugi poziom to jest taki relacyjny. Staram się patrzeć na spowiedź w taki sposób, że idę do dobrego Ojca, który właśnie zna mnie bardzo dobrze i pomimo to, a może tym bardziej mnie kocha i chce mnie właśnie uzdrawiać, oczyszczać, umacniać, przebaczać i sprawiać, że będę się stawać coraz bardziej tym, kim jestem. I mam taki obraz, który mnie do tego pociąga, że idę do spowiedzi jak takie dziecko, które ubrudziło sobie rączki, przychodzi do taty i mówi: umyj mi je. No, bardzo mnie tak ujmuje i jakoś zachęca, żeby tak na spowiedź patrzeć i Was również do tego zachęcam.